La historia que se va a contar hoy aquí es imaginaria, así que cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Será a punto ao punto un auténtico revolucionario ou sinxelamente un oportunista? Eu penso que a punto ao punto somos todos, dice aquí con letras mayúsculas, o mau é que non nos sabemos. Firmado S punto C punto. Pois aquí está la clave de todo. ¿Quién era A punto O punto? E chegastes hasta aquí, non? Abristes a túa primeira tenda. Que vén despois? Pois despois vendrá unha tercera, porque esta ya es la segunda. E despois? Si todo va bien, una cuarta y después una quinta. Y así hasta abrir una al día por todo el mundo. Claro. Polo globo terráqueo, claro, un negocio global, non? E cando se che acaba a terra que vas para Marte. Logo buscouse ver o pai. No, non falou jamás do pai. Non sei a ti, Celia. A mí nunca me falou nin tampouco lle preguntei. Pois a min ese rapaz sen pai non sei, dáme pena. E logo que mal ten. E cantas nais solteiras hai por aquí, muller? Porque non hai un salario fixo, non hai un horario determinado. Se cadra hai que estudiar un pouquiño mellor. Bueno, filla, ti de estudiar non deixes nunca. Eu creo que é unha cuestión de prioridades. Mira, eu nunca fui un home ideolóxico, sempre fui un home práctico. Se algo me interesa, vou por ese. Despois da súa fugaz entrevista co presidente da Xunta, A.O. E a súa man dereita, Denis Caamaño, emprenderon viaxe a Nova York para intentar tranquilizar os mercados. Me has traicionado. Ya no eres un sospechoso. Non. Non tes nin puta idea. Tampouco eso se interesou nunca. No, no quiero que me cuentes tu vida. Quiero que te pongas en mi lugar. Acabas de abrir tu primera tienda. Supongamos que te va bien. ¿Qué viene después? Pois non ven nada. ¿Por qué paraste? Porque non é sostenible. ¿Por qué no es sostenible un crecimiento que vaya buscando el equilibrio entre las ventas y los puestos de trabajo? Porque non é un crecemento natural, está forzado polas ventas. ¿Y qué? Si está equilibrado. É un equilibrio de liñas paralelas que acaba no infinito. Bueno, pues entonces abramos una tienda al día por todo el mundo hasta el infinito. O infinito non existe, hostia. Todo reventa antes..